saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ? Kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Mercy Kitaka, ũla ũkũnengelea maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kya Machakos University kũandamana mayenda silikalĩ ĩkalaate kũlekya ilovia sya HELB. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi kwenda mbunge ĩthũime minista wa kĩnandũ na kĩsomo ĩũlũ wa kĩlingisi kya HELB. Mũsumbĩ William Ruto kũweta kana ethũkũma na atongoi onthe ateũsisya syama kana mũlengo wa kĩsiasa. Na silikalĩ ya kaunti ya Makueni kũseũvya mũtalatala wa kũtw'ĩkĩthya kĩtuo kya ũĩmi kya kwa Kathoka kĩmanyĩsyo kya maũndũ ma nĩma. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twambĩĩa maũvoo maitũ kuma kauntinĩ ya Masakũ, vala amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kĩnene kya Machakos University nĩmatwaĩĩsye mĩatĩanĩo maiteta kumana na silikalĩ kũema kũlekya ilovia sya mũkovo sya HELB ila itwĩte kana ila itw'ĩkaa kĩsomo kya amanyĩw'a imanyĩsyonĩ sya masomo ma ĩũlũ, maimyenda silikalĩ ĩkalaate kũlekya ilovia ii maitĩsya kũendeesya kũtwaĩĩsya maandamano. Amanyĩw'a meelesya kana ũtalo mũnene woo ndũnekalĩla mũtiani nũndũ wa kũkosa ilovia isu na walany'o woo wa masomo kwĩthĩwa wĩ mũisyonĩ wa kũtilĩka. Livoti yake Daniel Mwongela. Power! Comrades HELB! Comrades HELB! Comrades HEF! Power! Comrades power! Ũũ nĩw'o maũndũ mevw'aa vaa nza wa kĩmanyĩsyo kya Machakos University, ĩvinda yĩla amanyĩw'a asu matwaĩĩsya maandamano nza wa kĩmanyĩsyo kĩĩ na kũvinga lelũ ũla umĩte Masakũ kũthi Wote, maiteta kana nĩmethĩĩtwe maseleetwe kũkwata ilovia sya kũmatw'ĩĩka kĩ-masomo, kana HELB, ũndũ ũla ũtumĩte aingĩ moo mateka mĩtiani na walany'o woo wa kĩsomo ũkavĩngĩĩsĩka. And we are here as the students of Machakos University to demand for our salary. This loan that we are promised by the government is not, we are not requesting for it, we are demanding as the comrades. Na tunasema, if they don't release within the next 24 minutes, tunarudi kwa barabara. Ama unasemaje, comrades? Failure for HELB to be released in the next 24 minutes, we are continuing with demonstrations. And I want to announce that tomorrow, tomorrow, we are having a mega demonstration at the CBD. Failure to release HELB in the next 24 minutes, we are starting a revolution of Machogu must go. Machogu must go. Machogu must go. Machogu must go. I want to pass a message to the CS Education. The comrades are suffering. The comrades cannot read without HELB. O ĩngĩ, amanyĩw'a mayendeea na ũtĩsya kana metwaĩĩsya maandamano nginya vala kĩĩo kyoo kĩkwĩsa kwĩthukĩĩw'a nĩ silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũveanĩ wa kĩsomo, o kavindanĩ kau maikũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na atongoi ala angĩ kũnenganae mbasarĩ kwa amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini. Power! Power! Comrades, power! Power! I'm the academic secretary, Machakos University. I want to address the county government. Wavinya Ndeti is sleeping. Comrades in Machakos University are suffering. The MP around Machakos University, you are sleeping too. The MCA around Machakos University, you are reluctant too. We want to see you. We need peace and we want you to come to Machakos University. Comrades, power! Power! Machakos County pia, release bursary for students. We want bursary to Machakos University. Comrades, power! Power! Comrades, power! Power! Within 24 minutes, if they don't release, we go to the streets. Comrades, power! Power! The 24 minutes, as the Kenya Constitution states, we are Kenyans and we have assembled and we are picketing peacefully. We are not fighting any police. So we are requesting for police to maintain their order. They are supposed to guide us. They are not supposed to fight us. We are cautioning the police and the OCS. Please guide your boys. We are not here to say anything. We are here to declare war if you are going to mess up with us. So Be peaceful as we are going to be peaceful. Comrades power! Comrades HELB! Comrades HELB! Comrades HELB! Comrades HELB! Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa kĩmanyĩsyo kya Machakos University, kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee nake, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi eweta ta vena ũvalũku nthĩnĩ wa mbunge nene, ũndũ ũla ũtumĩte mbesa ila inenganwe amanyĩw'a sya imanyĩsyo nene sya HELB iiselewa. Mwangangi nĩwendea mbunge nene kũmenda maminista mũveanĩ wa kĩnandũ Njuguna Ndung'u na mũnyanyae wa kĩsomo Ezekiel Machogu kũvika mbee wa mbunge kũsũngĩa makũlyo ĩũlũ wa kĩlingisi kya kũselewa kwa mbesa sya HELB matanamba ũthi ũthyũmũonĩ wa mwei wa 12. Livoti yake Ben Mũsaũ. Sukulunĩ wa mũsingi wa Ĩianĩ, ũla wĩ Katangi, nthĩnĩ wa ĩseso ya kũvanda mĩtĩ na ene nthĩ, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, eweta thĩna mũnene wa kũselew'a kwa mbesa sya amanyĩw'a imanyĩsyonĩ ta wumanĩte na mbunge nene, ĩndĩ ti selikalĩ, kwa mbunge kũema kũtethya wĩa wayo ũla ĩnengetwe nĩ mwene nthĩ. Issue is so dear, so dear. When you see it is like wants to take away the subsidy, they want to take away the issues touching on Higher Education Loans Board. It's like now, mzazi wewe ndiye utakuwa sasa unalipa. Ile pesa serikali imekuwa ikilipa ni kama haitapeana kutoka mwaka ujao. Eweta mbunge nene ta yaĩlĩte kũĩkĩĩthya maminista mũveanĩ wa kĩnandũ Njuguna Ndung'u na mũnyanyae wa kĩsomo Ezekiel Machogu nĩmavika mbee wa mbunge matanamba kũthi ũthyũmũonĩ wa mwei wa Ndisemba nĩ kana kũsũngĩa makũlyo ĩũlũ wa kĩlĩngĩsĩ kya kũselew'a kwa mbesa sya amanyĩw'a imanyĩsyonĩ ithi. Goes on December recess. It is my humble submission. They summon Minister for Finance, Minister for Education, and their technocrats. They must solve this problem. This is not the problem of the national government. It is the problem of the parliament, because that is where we send our representatives. Waache kuja kutulilia hapa, serikali inafanya, serikali inafanya. We send you, go and sort the problem out. O kavindanĩ kau, Mwangangi eweta wendekethyo wa selikalĩ nene kũvetanga mbesa ithi sya HELB ta ũũtuma amanyĩw'a aingĩ matianĩsye kĩsomo na kwongela mũio mũnene kwĩ asyai ala maminĩte na ũvinyĩĩwa nĩ koti mũnene ũla selikalĩ yĩkĩĩte mwene nthĩ. Veĩmbwa na mũisyo ethĩwa syana yu mũsyai, sukulu ĩla syĩkala sikũkũĩvĩte, na ũla mũsyai ĩtw'ĩka akathi kũĩva fees wa syana. Ila mbesa inaĩvawa kwĩsĩla Higher Education Loans Board ivetangwe. Mwana atw'ĩka athi sukulu yu no mũsyai ekũnie mbau. Nayo nĩmũkwĩw'a ũndũ taxation ĩtwaiwe ũlũ. O na andũ aingĩ chances are high. Nũndũ some of us tũtaneena, ũkakũlya chief, ona ũkakũlya OCS, akwĩa ũndũ taxation vala yĩiwe, o namo nĩ sure mena challenge, even ya ũsomethya. So it is very important that our parliamentarians mekale nthĩ kĩndũ kĩĩ makĩneenee, nĩ kana syĩndũ ila sya maendeeo, mbesa mbingĩ nitonya kumw'a maendeeonĩ maingĩ. For now, nũndũ ĩ economy ti ĩseo, ikamba ũtũngwa katika kĩsomo nĩ kana economy yaseũva, tĩkasyoka tĩkaendeea na mĩradi ĩsu. I think more than half of syana ila syĩ sukulu ũmũnthĩ itavingũa sukulu na ikai sukulu. Whether at the college, at the university, at the local level, secondary or even these academies. The issue is so dear, so dear. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee nake, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana nũkwĩthĩwa aithũkũma na atongoi onthe vate kũsisya kyama kana mũlengo wa kĩũteti nĩ kana maendeeo kwĩ ene nthĩ mavikĩe kũkwatĩkana. Aineena kauntinĩ ya Mombasa mũthenyanĩ wa kelĩ nthĩnĩ wa ndambũka yake kauntinĩ sya kĩsũanĩ, Ruto nĩwaweta kana no mũvaka makwatĩanĩe na atongoi onthe nĩ kana kũmũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Livoti yake Angelina Muse. President William Ruto aneenea Buxton Point kavindanĩ kala manengane nyũmba sya kĩlungu kya mbee na kwambĩĩsya ĩvia ya mũsingi ya kĩlungu kya kelĩ nĩwaweta kana nũkũthũkũma e mwamba na ndongoi syonthe vate kũsisya nĩ sya kyama kĩva. Mimi niko tayari kufanya kazi na viongozi wenu wote, wale ma MCA, wabunge wenu, magavana wenu, maseneta wenu wote, tutashirikiana na wao katika mipango ya maendeleo ya kupeleka Mombasa, pwani na Kenya mbele. Nũkũweta kana ve na vata wa ngwatanĩo nĩ kana maendeeo kwĩ mwene nthĩ nthĩnĩ wa kaunti syonthe 47 mavikĩĩe kũkwatĩkana. Ninyi mlitupatia nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya, tuweze kupanga vile kila Mkenya atashughulikiwa na mahitaji yake, ndio tuweze kuwa na taifa ambayo sote tunajivunia. Sasa wewe gavana, kwa sababu ni rafiki yangu, wacha nikushauri. Wewe unaenda mzuri, lakini kaa karibu hapo na rais. Kaa hapo, usitoke hapo. Kaa hapo. Mnataka akae hapo karibu na rais? Kwa sababu huyu gavana anakaanga na rais na mimi tukija Mombasa, na anaongea uzuri wetu tukiwa hapa. Tukiondoka, wengine wakija, ananyamaza. Sasa tungetaka gavana, saa ile rais ako, uongee uzuri yake. Saa ile hayuko, uongee uzuri yake. Mulikuja kwa ofisi, tukakaa katika boardroom yangu, tukakaa katika viukumbi, nikawaonyesha kila njia ambayo kwamba tumejaribu ili hii ndoto iwe iweko. Mimi naomba msivunje ujirani mwema kwa sababu kuona mwenzako alifaidi kitu fulani kabla wewe. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ minista wa ũthwii wa ũkanganĩ na wĩnzi wa mavia ma lato, Salim Mvurya, vala wenda ndongoi kũmĩkwata silikalĩ ya Kenya Kwanza mbau. Na vile wewe mwenyewe umeongoza kwamba utafanya kazi na viongozi wote pasipo misingi ya vyama, misingi ya siasa, misingi ya dini. Mimi nina hakika hiyo ndiyo itakuwa funguo ya kuhakikisha uchumi wetu unaweza kuendelea mbele zaidi. Kavindanĩ kau, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakathĩĩa vanene ndambũka sya mũsumbĩ nthĩ sya nza, aiweta kana ivanĩte kũvingũa ũkwati kwĩsĩla nzĩa kĩvathũkany'o. Ile safari umeenda pale ng'ambo imeanza kuzaa matunda hapa Mombasa, kwa sababu ya zile mikutano umefanya ya kimataifa ya hali ya juu. Kenya imejulikana zaidi. Zile nchi umetembea, wale wageni ambayo umekaribisha hapa Kenya, saa hii tunaongea tuko na mgeni, mfalme wa Uingereza ako hapa nchini. Kenya imeingia katika map ya kitaifa, na kwa sababu ya hayo mambo ya utalii imeanza kuendelea vizuri sana. Kwa hivyo, Rais, tunakuambia wewe endelea kutembea, kwa sababu unatembea hurudi mkono mtupu, unakuja na maendeleo. Sasa wale wengine wanapiga kelele. Huyu mwekezaji amesema kazi yake ni kujenga. Watu ya kujenga sio watu ya kupiga kelele. Kazi ya kujenga ni ngumu, lakini hii ya kupiga kelele na kubomoa ni kazi rahisi. Ĩtukũ ya kelĩ ya ndambũka yake ya mĩthenya ĩtano vaa kauntinĩ sya kĩsũanĩ, Mũsumbĩ William Ruto nĩwavingũa mĩlati kĩvathũkany'o wĩvo wa maũndũ ma makũyũ na sitima kauntinĩ ya Kwale, na ũũ wa nyũmba sya thooa mũnini Buxton Point na Mzizima ngalĩko sya Mvita. Mradi huu ni mradi wa muhimu sana kwa sababu ni kati ya mipango ambayo tuliweka katika manifesto yetu, na tukasema affordable housing ama mpango mzima wa housing ni mpango ambayo itatupatia mambo matatu. Ya kwanza, itatupatia ajira kwa vijana wengi. Ya pili, itatupatia manyumba ambayo wananchi wataishi na heshima. Na ya tatu, itatusaidia kupanga uchumi wa taifa letu la Kenya, kwa sababu tutakuwa na viwanda, tutakuwa na watu wa jua kali na wengine wengi. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu, na wewe ndio sababu leo umekuja hapa, tutahakikisha umetupatia tenant purchase, wale 530 warudi wa nyumba za phase 2 zijengwe. Your Excellency, and I'm sure this is your dream, let every family in Kenya be in a position that one day they can own a home that they'll be proud of. And this affordable housing is a big project, and there'll be many problems. And I'm requesting our leaders na viongozi wetu, Join us to find solutions. There are two types of leaders, those who criticize and those who build. I'm a builder. I don't criticize. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũisonga na mbee nake, minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya Africa ya umĩlonĩ wa sua na nthĩ nũmũ Mwandu Penina Malonza nĩwathing'ĩlĩĩla kana mũvĩa wake nĩ kĩtuĩ kĩnene nthĩnĩ wa kũkwatany'a mĩvĩa ya silikalĩ nene na kaunti, nĩkwĩthĩwa ũthũkũmi woo ũvikĩaa mwene nthĩ ũla wĩ kũũya nthĩ vyũ na mũvinyĩĩe, na mũno mũno nthĩnĩ wa isio mbingĩ sya nthĩ nũmũ. Mwandu Penina Malonza aneena ũũ kavindanĩ kala wakomana na ene ianda sekitanĩ ĩĩ, na mũno mũno makundi mate ma kĩsilikalĩ ala matongoesye mĩlaati ya maendeeo ungu wa sekita ĩĩ. Livoti yake Benjamin Mwaka. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ, Mwandu Penina Malonza nĩwaweta nthĩnĩ wa kwaĩlya thayũ na mĩkalĩle ya kĩla mwene nthĩ ĩvindanĩ ya mũnyao na nzaa. Silikalĩ ĩnatũmĩie mbee wa silingi bilioni 2 kũnyaĩĩkya myolyo na maũtethyo ma mbaa malĩu. The government has so far spent approximately 2 billion to cushion the lives and livelihoods of Kenyans affected by drought. These interventions have been in the form of relief food, emergency relief cash transfers, support to the schools feeding program, cash transfers under hunger safety net program, water trucking, and livestock offtake. Kũvikĩa oyu, noweta vena ene nthĩ milioni 2.8 maendee kũtetheka na ũtethyo ũũ. Nzeve ya mũnyao ĩnowaie ũtalo ta ũũ wa indo, na ona kũtw'ĩka kwĩ mbua oyu, mũisyo ũũ no ũendee kwĩkinyĩa. Currently, there are about 2.8 million people getting support from government and other partners. Furthermore, about 2.6 million livestock mortalities are attributed to drought were reported. The long rain season was a relief to most Kenyans. Although this did not resolve food security challenges among affected communities today, but we're still seeing a green light at the end of the tunnel. Nĩ savalĩ ĩla minista ũũ waweta yĩkĩĩtwe vinya nĩ silikalĩ sya mĩtiũko o ũndũ ũmwe na makundi mate ma kĩsilikalĩ na kũĩkĩĩthya vayingwa mwene nthĩ mũtiele na ĩtina. The county governments have complemented the effects of the national government in providing relief food assistance as well as scaling up cash transfers. In this effort, the government has received support from development partners, UN agencies, NGOs, and other non-state actors in form of cash, food, and non-food items. We wish to thank all our partners for this endeavor and appeal for more support just for a little while. Ĩndĩ ona wĩ o vo, nĩwaweta ve na vata wa silikalĩ na makundi aa mate ma kĩsilikalĩ kũkwatana kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa nthĩnĩ wa mathĩna aa ma maũndũ ma mũnyao na nzaa. The government of Kenya realizes the need to address humanitarian crisis differently. While responding to the urgent humanitarian needs of our people, the response must be layered and integrated with long-term development investment aimed at building adequate capacity to ensure the restoration of livelihoods and build the resilience of affected communities. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mbungenĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Livoti ĩsu yake Benjamin Mwaka ĩtũtwaa kũya kauntinĩ ya Makueni, vala silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla kwĩ mũvĩa wa nĩma nĩseũvisye mũtalatala kana mbili ya kũmantha ũndũ kĩtuo kya maũndũ ma ũĩmi kya kwa Kathoka kĩla kĩ kauntinĩ ĩno kĩtonya kũthũkũma ta kĩmanyĩsyo kya maũndũ ma nĩma. Nĩ mũtalatala ũla wambĩĩe kwosanĩw'a mawoni ma kwĩ ene nthĩ kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo mbee wa w'o kũtwawa mbungenĩ ya kaunti ya Makueni nĩ kana ũvĩtũkĩthw'e. Livoti yake Caleb Kyalo. Akĩneena na kĩsese kĩĩ ĩtina wa ĩseso ya kũmbany'a mawoni ĩla ĩtwaiwe kwa Kathoka, minista mũvĩanĩ wa nĩma Joyce Mutua nĩwaweta kana kuma kĩmanyĩsyo kĩĩ kya ATC kwa Kathoka kyambĩĩw'a mwakanĩ wa 2012, kĩthĩĩtwe kĩinengane masomo ma ũĩmi, na kĩtuminĩ kĩu nĩkyo silikalĩ moosie ĩtambya ya kũseũvya mũtalatala wa kũmantha ũndũ kĩtonya kwambĩĩsya ũthũkũmi. Nĩwaweta kana kĩeleelo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana amũika ala menda kwĩkony'a na maũndũ ma nĩma kauntinĩ ĩno nĩmethwa na vandũ matonya ũsomea, na kũkwata mavalũa ala maĩlĩte. Eka vaĩlĩte kwĩthĩwa ve ATVET kana vandũ va Agricultural Technical Training Institution. Na yu nũndũ wa kwĩthĩwa vena training centers, demonstrations, twĩna ilasi, twĩna vandũ va kũwĩa students. Kwoou twona kĩndũ twaĩlĩte kwona nĩ kyatimia ũndũ kyaĩlĩte. Na pia wĩsye kwĩthĩa nĩmatonya kũkwata nafasi ya kũendeesya kĩsomo kyoo kya ũkulima, nũndũ yĩthĩwa ne a trade institution recognized Kenya. Ngavana wa kaunti ĩno nake Mutula Kilonzo Junior akĩneena ĩtina wa kũthoka nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kĩĩ kwondũ wa ĩseso yĩĩ, nĩwaweta kana kĩmanyĩsyo kĩĩ wĩtha ne kĩtho kĩnene kya kũnengane maũmanyĩsyo ĩũlũ wa nĩma ĩla ĩkũendany'a na ĩvinda. Aĩmi mo, masomo ala ma oyu mainamo ma ũĩmi ũla malĩte kwĩka, ũndũ malĩte kwĩka, ũndũ malĩte ũvundĩw'a. Na andũ ala meũvundĩsya kĩsomo na andũ ala tũneethĩie in the county, aingĩ nĩ ala ma kĩsomo kĩla kĩkũũ na maendete o retire. Kwoou ve gap nene yalĩte kũlikĩlwa nĩ kana wĩthĩe yu aĩmi nĩmambĩĩa ũkulima ũla wa kisasa wĩtwa smart farming nũndũ wa mavĩndũku ma ũthyũlũlũko. Ĩmini nĩma ĩla tweekaa tene tũyĩka. Isio mbingĩ sya kaunti yitũ maivanda syĩndũ ila mavandaa, malĩte ũvanda syĩndũ tofauti, lakini mũndũ ũla wa kũsomethya aĩmi asu na mbeũ ila malĩte ũvanda certified, ndawa ila malĩte ũtũmĩa maivuva, ala mekaa either kũseũvya yĩia wa kũĩthya mĩkunĩ kana ng'ombe sya nyama, nĩ syĩndũ nĩo membwa mayĩka. Syĩndũ isu syonthe nĩsyo twenda kũvundĩsya twambĩĩa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Kyathĩ kya kũmumaasya kamwĩlĩtu ka ũkũũ wa myaka 11 nĩkyatwaiwe ũtũinĩ wa Kathũngũ, ũla wĩ wodinĩ ya Tharaka Mwingĩ ya ĩũlũ. Nancy Mũkami, na ũla ũnaĩ mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya kana sukulunĩ wa Nthanganĩ, anatiiwe nĩ thayũ wake kavindanĩ kala ũnasembetw'e sivitalĩnĩ wa Ishara Level 4, kĩlomita 50 kuma mũsyĩnĩ woo, nĩ kana avikĩe kwĩthĩwa aikwata ũiiti, na ĩndĩ anaũmiwe nĩ nzoka mũthemba wa black mamba kyumwanĩ kĩthelu. Livoti yake Lina Mũsangi. Ĩtu ya kyeva ĩneekũmbĩla ũtũi wa Kanthũngũ wodinĩ ya Tharaka nĩ Mwingĩ ya ĩũlũ, kavindanĩ kala mathiko ma mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya kana ũla ũnasomea sukulunĩ wa mũsingi wa Nthanganĩ mavikĩa kũtwaĩswa vaa mũsyĩnĩ kwa ĩtina wake kũumwa nĩ nyamũ mũthemba wa black mamba. MCA wa wodi ya Tharaka Mũthengi Ndagara nĩwaelesya kana mwakanĩ wa 2019, mbunge ya Katita yavikie na kũvetanga mwĩao wa ene nzĩ kũĩvwa na ala maumwa nĩ nyamũ, kĩndũ kĩla kĩthĩĩte kĩmavinyĩĩte mũno. Sheria KWS, bunge yetu mwaka wa 2019 ikipitia kamati ya masuala ya tourism na environment ilienda ikatoa sheria ya kuweza kupea fidia wale watu ambao wameuliwa na nyoka. Na manake hii leo niko hapa kwa familia ya msichana wa miaka 11 ambaye nyoka aina ya black mamba aliingia kwa hii boma, na mama akajaribu kupambana na huyo nyoka, manake ni nyoka hatari sana, akaingia kwa watoto. Mama akapambana na nyoka, akakimbia kwa nyumba, akatoa mtoto mmoja mmoja, lakini nyoka black mamba akauma mtoto wa miaka 11 na akafariki. Mũthengi nĩwamakw'a nĩ ĩtambya ya serikali ya kũmosea mĩao ene nzĩ ala makwatĩkanaa na mavĩtyo ma kũũa nyamũ kwa kũmekĩa mbĩnĩ na ene nzĩ maumwa nĩ nyamũ maivikĩĩa kũtũngĩwa ngarama syoo. Kuna watoto wengi wetu wameshikwa na wako jela miaka mingi baada ya askari wa KWS kuwashika wakiwa wameua nyoka kwa National Park. Kuna watoto wengine hata walishikwa, kuna vijana wengine walishikwa wakapatikana na ngozi ya nyoka. Na saa hii wako ndani. Ni kwa nini unaweza shika mtu akiua nyoka, lakini nyoka akiua mtu hamwezi mulipa? Hiyo ni haki kweli? Ndagara nĩmakũlya mbunge ya Katĩ ĩvikĩe na kũkunĩkĩla ĩngĩ mwĩao ũũ na kũvikĩa kũtũngwa, no kana wĩthĩe ene nzĩ nĩmaeka kũvinyĩĩka ĩla maumwa nĩ nyamũ kana kwasya endwa moo. Ni mfano wa familia nyingi hapa nchini Kenya ambapo watu wengi wamepoteza, ama watoto wengi na watu wamepoteza maisha kwa sababu ya nyoka aina ya black mamba na nyoka wengine. Ninatoa wito kwa bunge letu la Kenya, wabunge, tafadhali rudisheni sheria ile ya kuhakikisha kwamba watu ambao wameuliwa na nyoka wamekwisha kufidiwa. Manake hawa ni maskini, wale ambao mlisema ama mlipitisha sheria, mkasema serikali hii ni ya bottom up. Ama namna gani? Hiyo, hii ni serikali ya bottom up. Na wale wananchi ambao wanaumia zaidi na kuumwa na nyoka ni hawa wananchi wako hapa. Ũũ nĩ mũtumĩa ũla ũnaũaie nyamũ ĩĩ mũthemba wa black mamba, na ĩla ĩnavikie kũkaũma kamwĩlĩtu kaa na kũvikĩa kwasya thayũ wako. Ĩla ndamamie ndaũka tene saa 12, na ndamĩthĩa nyũmba, ndamĩũraa. Namĩkĩa, eka ndyamĩkĩa, ĩla namyonie, we, ndyonaa te nguma. Kũthata kũu nathatĩte. Ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ nĩmakũlya serikali ya kaunti ĩĩ ya Kitui yĩkĩĩthye kana ndawa sya kũiita sumu wa kũũmwa nĩ nyamũ sya nzĩ wenda antivenom nĩsyanyaĩĩkwa masivitalĩnĩ ma ndũanĩ, ũndũ ũmwe na malelũ kũseũvw'a no kenda kũĩkĩĩthya kana kwethwa syĩko ta ii awau nĩmasembwa masivitalĩnĩ kwa mĩtũkĩ no kenda kũokoa mathayũ. Abebe, achukue masaa mengi kufika hospitali, lakini kwa bahati mbaya akaaga akiwa njiani. Huku kwetu barabara ni mbaya, huwezi pata nafasi ya kuita gari kuja mpaka kwa nyumba kuchukua mgonjwa, mpaka tung'ang'ane, tubebe, tupeleke kwa barabara. Kwa hivyo tuko na challenge mingi kupitia madawa kwa hospitali, na kwa hivyo hiyo ndio ile challenge tulikuwa nayo siku hiyo usiku, na tungeomba serikali kwanza kabisa ituletee madawa katika hospitali yetu zaidi ya kupambana na nyoka, na pia itengeneze barabara ili watu wa area hii wawe na nafasi ya kuweza kufikia service yao karibu na hospitali. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Tharaka Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ kauta. Ndũkathi vaasa. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwata baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwete mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. T Music yĩkũetea Karo Mũtheo wa Savo Boys Band. Na kweli Ngai ekatake. Na kweli Ngai ekatake. Athima mũndũ ĩvinda yavika. Kũkwata wathi ũno, vinyĩĩa *401*4384#, na ũyĩkĩa pin yaku ya M-Pesa. Nake kasangene nako. Tũisonga na mbee, eka tũkunĩkĩle maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, vala ũtalo mũnene wa ene nthĩ nĩweyumĩlya kyathĩnĩ kya kũmumaasya Benson Mũtukũ kwa ĩsyĩtwa ya wathi wa band Mwaane Boys, kyathĩ kĩla kyatwaiwe sukulunĩ wa mũsingi wa Kwa Mumo wodinĩ ya Kĩthumula kwa Mũtonga, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Andũ ma mũsyĩ wake nĩmamũweta ta e ngũmbaũ na mwana ũnaĩ na kĩthito, vala namo aini na atangaasi mamũkathĩĩa mũtũtia kwa kwĩthĩwa e mũndũ wa mũuo na ũkwenda aini methĩwe na ngwatanĩo. Mwandĩki witũ wa maũvoo Onesmus Kyalo nĩevikĩte kyathĩnĩ kĩu. Maana ma ene nthĩ nĩmeyumĩlya kyathĩnĩ kya kũmumaasya Benson Mũtukũ, na ũla nĩ mwini wa mbathi sya benga na wĩsĩkanĩe mũno ta Wasiwasi wa ikundi ya Mwaane Boys Band, kyathĩ kĩla kyatwawa sukulunĩ wa mũsingi wa Kwa Mumo wodinĩ ya Kĩthumula kwa Mũtonga, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Andũ ma mũsyĩ wa mũtũtia nĩmamũweta ta ũnaĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a na ũnaĩ na kĩthito maũndũnĩ ma ũmanzi. Anaĩ mũndũũme. Nĩkyo kĩtumi nyie nĩ vaa ũmũnthĩ. Nĩmũsindikize, ane mzee, namũtambũa kama mzee. Nĩwĩkalĩte nakwa ta nĩ mwana. Ĩĩ, nũnanzũvĩaa nyie. O na kĩu kĩinĩ ũnakwataa, o na ũndũ ũla ũneeilyĩ, nĩnamosaa ĩilyĩ. Vaingwa ĩtukũ ĩmwe naasya, "Ai, naku tatevete we ũilyĩ ata?" Aje! Neena nake ĩilyĩ kĩla ĩtukũ. Nĩkyo kĩtumi tata ngũtavya. Enda nesa, ũkamasũngĩthye. Twĩ vaa ĩtina. No kĩlũmĩte. Kyathĩ kĩĩ na kĩla kĩvikĩtwe nĩ aini kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na atangaasi ma isese sya Ũkamba nĩmaweta kana mũtũtia nĩethĩĩtwe na mwĩkalo mũseo, vala aini maweta nĩmanatethanĩtye mũtũtia kwĩsĩla nzĩa syĩ kĩvathũkany'o, makomana maũndũnĩ ma wini, na ĩngĩ nĩmaĩle kwosa ngelekany'o yake. Wasiwasi nĩ mũnyanya wa mũnene sana, tũkometwe syĩndũ nake, na ndingi mũno mũno ũla nethĩiwe wathinĩ, na maingĩ wathinĩ, na tayari mũnene. Wasiwasi nĩ Maximila. Wathũkũmaa ĩmwe Yatta. Sawa. Yatta ya ĩvinda yu Yatta ya kambuni ĩla yaĩku. Na vau namwendie Yatta. Sawa. Lakini mbali na kumweta Yatta Wasiwasi, weka accident Yatta, ĩla ĩtawa ajali ya wana Yatta. Nĩ ndiye yĩmba. Na kuya, lakini Wasiwasi twaĩ nake ngalĩnĩ ĩmwe. Sawa. Ndiye naye mũmũinde wa Wasiwasi na wewe sio. Kũsũvĩa, ona simũ syakwa nĩsyĩthĩa syĩna Wasiwasi. Simũ, ila kĩndũ kyonthe. Wasiwasi anzũvĩaa nesa, nesa vindũka nethĩa nĩna Wasiwasi vakuvĩ andũ ala angĩ mona. Ĩngĩ, nĩmakũlya aini kũlũlũmĩlya ngwatanĩo no kana kũtethany'a mate kũlua nduuthĩ katĩ wamo ene. Na eka naĩ na kaũ. Nĩsĩte ũnotice kĩndũ kĩmwe, ĩla monaa syĩndũ siũtũmwa kũu mĩtandaonĩ, ve aini matũmĩaa andũ asu maumangaa andũ o kuku. Mwini akwatĩla akamwinbox akamwĩa, "Umanga ngania." Kĩndũ kyu ti kĩseo. Aini amwe ũmona vaa na asyai ma andũ, na mũũme ma andũ, na ti iveti syene. Na ii nĩ syana syene nzee pia. Kwoou nengai andũ a ndaĩa, nũndũ vate aini, vai shambiki. Aini nenyu vate shambiki, vai wathi. Wasiwasi nĩwe wambũlĩisye ngita ĩla monaa ndikũna tĩkũnĩe vandũ vetawa Ee kwa Njenga. 15 years ago, asya 15 years ago. Nĩwe wambũlĩisye ngita. Thank you. Matangasi ma kĩsese kya Mũtongoi TV na radio ala mevikĩte kũnengane ngethi sya ũkiakisyo kwĩ mũsyĩ wa mũtũtia nĩmamũweta ta ũnaĩ mũndũ wa mũuo. Na ĩndĩ masaanĩ ma mũthenya, twĩthĩana nthĩnĩ wa ĩvia yĩla ũsingo methĩa, twĩthĩana nthĩnĩ wa kĩsese kya Mũtongoi TV, ĩsaanĩ ya Nĩkyavya, Nĩkyavya. Nĩtũmũtũngĩa mũvea na nĩete pole syakwa syĩ mwanya, nĩete pole sya kĩsese kya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM kwa mũsyĩ wa Wasiwasi. Kĩlĩ naĩ shabiki wa Wasiwasi. Ve kĩndũ kĩmwe enaĩ vata nakyo, ũsu ũsinga. Ĩwe ngũmbaũ. Anakũlasya ĩ, mtadu. Tũkwĩtye kĩlungu kya wĩa nĩ wĩa. Na tũkakomana Friday nĩ kyalĩlĩmbana ũtukũ saa yu na nginya mwendonĩ wa saa 7 sya ũtukũ. Kesi ĩmwe ĩthukĩĩasya Mũtongoi FM 103.3, ngwatanĩo ya kyaũ ya Mũkamba. Mũtũtia kĩkw'ũ kyake kĩnaumanie na kũaa kwa kavinda vala wathyũmũa mũsyĩ kwoo kĩsionĩ kya kwa Mumo. Nĩ kyathĩ kya kũmũnenge ndaĩa ya mũthya Benson Mũtuku kwa ĩsyĩtwa ĩngĩ Wasiwasi, vala makili ma ene nthĩ meyumĩlya kũka kũmũnenge ndaĩa ya mũthya, namo aini mekũlw'a no kana kũendeea na kũkwatana na kwĩthĩana ũmwe. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, twĩkunĩkĩla maũvoo makonetye silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩa wa ũkui nĩyendeka yĩkĩĩthye kana nĩyaaka kĩwanza kya Tala kĩla kĩkũya Matũngũlũ, na ĩndĩ mateleva ala matũmĩaa kĩwanza kĩĩ maelesya kana kĩw'ũ kingĩ kumana na mbua nĩkĩtumĩte kĩwanza kĩĩ kyanangĩka na kũete ndaka, kĩla kĩũtuma makuanĩa nza wa kĩwanza kĩĩ na kũvĩngĩĩsa ũkui o ũndũ ũmwe na kũtheesya ũkwati wa athũkũmi ma ngalĩ vamwe na ala angĩ makũnaa viasala ingĩ kĩwanzanĩ kĩĩ. Maineena kĩwanzanĩ kĩĩ, mateleva aa maweta kana nĩmeũlasimĩka kwosea akua nza wa kĩwanza kĩĩ maiendaa ngavana wa kaunti Wavinya Ndeti kũlikĩlĩĩla katĩ. Livoti ya Kevin Mũtĩsya. O na kwĩthĩwa kĩwanza kĩĩ kya ũkui kya Tala kĩtũmĩkaa nĩ ũtalo mũnene wa ngalĩ na kĩ kĩnini, mateleva kana athũkũmi ala methĩawa kĩwanzanĩ kĩĩ meweta ũkui nũendee na ũvĩngĩĩsĩkana mũno ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna mbua. Kĩwanzanĩ kĩĩ kĩna kĩw'ũ na kũvĩngĩĩsa akui ala meũlika ngalĩ kũthi kũndũ kĩvathũkany'o. Ũisisya o kĩwanza ũndũ kĩilye, twĩkũlya ũkwatei na ndaĩa, ketha ĩtũseũvĩw'a. Nũndũ w'o wa w'o mwasisya, o na akui ala tũũkua me mũisyonĩ. Mũkui ũkĩte aendete Ilovi town, na mwĩsĩ twĩthũkũma na andũ ma ovisi Ilovi, me mũisyonĩ, wĩw'a maileela ũlĩsala vu kĩwanzanĩ, nũndũ ve kĩw'ũ, ve ndaka. Na kumaalũkya ngalĩ vaa nza nĩ mũisyonĩ nũndũ ĩ lelũnĩ. Na ngwenda ũkũlya ngavana witũ Wavinya Ndeti, ithyĩ tũũmĩĩte mũno vaa kĩwanzanĩ kĩĩ kitũ, ona wakĩlilye oyu wĩoo ĩkuie. Na ũneekie o nesa watũetee o mbee tũkũtũngĩa o thanks. 27 no tũtũngĩtwe ĩngĩ, lakini namba ũilye o kĩwanza ũndũ kĩilye. Ĩla ĩngĩ taneenie vaa vaseũvĩsye lelũ ũtatũnga o ngatho. Ũtũsyaĩsye o kĩwanza kĩu syo ũndũ ũtwĩkĩa. Aa maelesya kana maĩsa kũelewa thĩna ũla wĩthĩawa kĩwanzanĩ kĩĩ kuma silikalĩ sya mũtiũko syoka, na vataĩsa oswa matambya ma ũkĩseũvya kana kũkyaĩlya. Maenda ngavana wa kaunti ya Masakũ vamwe na mũvea wa ũkui mamony'e nzĩa nzeo ĩla ĩtonya ũtuma kĩwanza kĩĩ kĩseũvw'a na kũmavetea thĩna ũla ũmavĩngĩĩsaa, na mũno ĩvindanĩ ya mbua. Aisya kũũ kũngĩ twona tũke kũseũvya kw'onthe. Kĩwanza kĩĩ kyamie ũseũvw'a, yu twĩsaanĩwe, what's the going to do? Tũtaĩ tũtavw'a tũkamanya kĩwanza ũkaũseũvĩsya kĩwanza kĩĩ Wavinya Ndeti ti ũtũngĩa ta president wa Machakos County. Ũkaũseũvĩsya o kĩwanza ũkethĩa ĩ. Ũtũsisya Machakos County, ũleke tese ũtwaa ũndũ tũnatwaĩtwe ĩla ĩngĩ, tũsisye tũikale mbeange, ũndũ tũendee na mbeange. Kĩwanza nũseũvĩsye kĩwanza Wavinya wĩsethĩa tĩ sawa. Ũkethĩa tĩ sawa, ithe tina mathĩna. Yu wasisya vaa yu ndũ kĩwanza ũndũ kĩilye, nĩ ndaka nthei. 90% ala mekĩĩte mbuti. Ala mekĩĩte mbuti ũkethĩa kĩwanza kotekĩilye naĩ yu vyũ, ũkethĩa ona nĩ ndatĩ. Oyu kĩla mekwenda kyoswa nĩ matambya ma kwĩta mũthanga kana mavia matonya ũsiĩĩa kĩw'ũ kũvĩngĩĩsa ũkui, na kũmavetea ĩngĩ mathĩna ala matonya kumana na ũkinyanga kĩw'ũ kĩna kĩko yĩla andũ maendee na ũlika mĩtoka. Kwoou kĩĩo kitũ twĩkũlya kwa ndaĩa, tũketĩwe nesa maramu ala dry, kana ĩla kokoto ya black, at least ũthũkũmi witũ ũketha wĩ laisi. O na athũkũmi mbene, ũtokie na mbuti, o na mwasisya nesa, ũtokie na mbuti wĩ mũisyonĩ, na imwe effect o na sya kĩw'ũ ũndũ syĩthaa silye maaũnĩ. Kwoou tũikũlya kwa ndaĩa, nũndũ nĩtũĩvaa parking fee. Kĩla ngalĩ vaa yĩvaa parking fee. Ithyĩ twĩkũlya o kwa ndaĩa, mũtũseũvĩsye o kĩwanza, twĩthe na ũthũkũmi wĩ laisi, tũendee na kũea, na twĩendeea na ũsomethesya syana. Ũu w'o ovisi witũ. Mateleva aya kana athũkũmi aa matesa ũkuanĩa nza wa kĩwanza, wia woo mũnene nĩ ethĩwa mbua nĩkũendeea kua, vethĩwa na thĩna mũnene kĩwanzanĩ kĩĩ, na matesa ũtũla mĩao kana kwĩveta kĩwanzanĩ kĩĩ o kĩla mekĩkwatĩtye myaka mingĩ. O ĩngĩ kanzũ nĩ kũlea, ndũkuanĩa lelũnĩ, na w'o waw'o ona sheria ĩmwĩsĩ ngalĩ ndĩkĩtwe ũkuanĩa va lelũnĩ. Lakini vaa kĩwanzanĩ, ona mwasisya nesa, nĩ mwene kyusũie ndaka, kyausũa kĩw'ũ, na mbua ndĩnosa kua, nĩkũsa kua. Paũndũ vaendeewe, tĩnaseũvĩw'e vaa nĩ mama. Mĩtao nĩ kũvĩtya kĩw'ũ, lakini yu vaa ĩvamie vyũ. Ũkaseũvĩsya kĩwanza ithe tĩtha tĩyaanĩa iteithya andũ ma nthĩ. Ivaa ivĩndũkaa ũkethĩa tĩvĩngĩsana na andũ ma ngalĩ mũno. Kĩwanza kĩkyusũsya ndaka. Waisye ona oyu tĩkĩĩte mbuti, wĩoo kwinaw'a mũno, ĩ mbua no ĩ no nini. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Naw'o koti nĩwaũngamya waki wa silanga wa Duragu, ũla wĩ Gatundu ya ĩũlũ. Silanga ũũ, na ũla ũvathĩtwe kũtũmĩa kĩmanza kya silingi bilioni 13, waũngamw'a kumana na ngusanĩsyo sya itheka vala ene nthĩ, kana vala koti waũngamya mwako waw'o mũvaka ĩla ĩkoani yĩkethukĩĩw'a mbee wa ene nthĩ 400 nĩmeyumĩlĩtye kotinĩ wa Thika mayenda silanga ũvikĩĩe kwĩthĩwa ũiũngamw'a, na vala koti waelesya kana ũkethukĩĩsya ĩkoani yĩĩ ĩngĩ matukũ 4 ma mwei wa 12 mwakanĩ ũũ. ũũ. Na ĩndĩ ũũ nĩ ũmwe katĩ wa mĩlati yake President William Ruto, vala wathanĩte kwaka masilanga 100. Sisi tulikuwa hapa kotini ili kusikiza maamuzi ambayo yalikuwa yamepangwa na koti la mashamba la Thika kuhusiana na kesi ambayo tuliwasilisha kukataa ujenzi wa bwawa la Ndarugu 2 hapo Githobokoni. Tumeambiwa ya kwamba ule uamuzi hauko tayari na tutapata maamuzi tarehe 4 Disemba mwaka huu. Sisi tuna imani na koti hili na tuna imani na hakimu jaji ambaye anafanya kesi hii, na tunaamini ya kwamba sisi tupo na ushindi. Na mimi wa huko kunasemekana ati tutaletewa demu Ndarugu 2. Kwa hivyo, ndio tumekuja kotini na tumeshukuru sana kwa serikali kwa sababu sisi tunakuja na tumeambiwa maneno ati sisi tutarudi hapa kwa koti tariki 4 Disemba. Hata kama ni kesho, kesho kutwa, tuambiwe tukuje, sisi tunaweza kuja. Kwa sababu sisi hatutaki demu. Tunatolewa hapo kwetu tuende wapi? Na hapo ndio tuliwachwa na wazazi wetu, wakatupatia mashamba hapo. Mimi ni mmoja wa wale wameathiriwa na demu. Hata kwa ile plans walileta watu ya ardhi, shamba yangu ndio ya kwanza. Kwa hivyo ile ukuta ya demu inaonekana itakuwa kwangu, halafu irudi nyuma. Halafu tukalalamika, na kutoka hapo ndio tumekuja kotini kuona na koti iamue vile mambo hiyo itakuwa. Kwa hivyo, hatuna shida na serikali, tunataka wajenge demu, lakini sio hiyo ya Ndarugu 2. Pengine pahali ingine yote tumekubali na hatuna shida na hawa. My clients wamekuja kotini kupingana na huo ujenzi. Leo tulikuwa tumekuja kotini kwa sababu kuna ruling ambayo, ama uamuzi ambayo koti ilikuwa ipeane, lakini koti imesema hiyo ruling iko tayari na imepeana wakati mwingine ambao ni tarehe 4. My client's position ni ile ile. Wao wanaendelea kupinga na ujenzi wa dam and they are patient wakingoja uamuzi wa koti, vile koti itaamua. Kwa hivyo sisi tunangojea koti iamue. Na hiyo ile namba tutakuwa tumetoa pesa. Tũisonga na mbee, ta nzĩa ĩmwe ya kwĩanĩsya wĩananu wa mĩvaĩ na amwaitũ nĩmakũlya isionĩ sya ndũanĩ yu amemba ma aka mbungenĩ ya kaunti ya Embu nĩmakũlya ilovia ila ivathĩawa amwaitũ sya kĩmĩvaĩ kĩvathũkany'o syongelangwe nĩ kana amwaitũ ala mavikĩaa kwĩthĩwa mayenda kũkwatĩĩa myanya ya ũtongoi mose myanya ĩĩ. Maineena ĩtina wa kĩkalo kya mĩthenya ĩlĩ kĩla kĩombanĩtw'e nĩ ngwatanĩo ungu wa ngwatanĩo ya nthĩ syonthe ya UN mwamba na nthĩ ya Canada na ngwatanĩo ya Uraia Trust. Atongoi aa nĩmaweta kana mathĩna maingĩ mekũmbĩlĩte aka nĩ mevo ma kĩ-ilovia na syĩthĩo nĩmo matumĩte aka mavikĩa kwĩthĩwa maitiwa ĩtina mũsitalĩnĩ wa ũtongoi. Jimbo letu la Embu tuweze kujua yale tunavyofaa kufanya pale mashinani na vile tunafaa kujibeba kama viongozi, na pia kutayarishwa ndio tukaweze kushindania zile viti ambazo zinashindaniwa katika ward level, constituency na county level. Na tuko na challenges pia wakati wa tuko mashinani, wakati wa kutafuta kura na pia wakati wa uongozi. Mpaka wale wamechaguliwa wawili, ni wazi ya kwamba wako na challenges kwa sababu wale wanaume ambao wanashindana na wao pale mashinani ni wanaume wamejipanga, na wanaume wataweza kufanya kazi usiku na mchana. Sisi kama mama tutafanya kazi mchana, usiku uende ukaangalia watoto na mzee. Kwa hivyo ni ukweli tuko na challenges, sababu hatuwezi kuwa pale nje 24 hours. Sisi tutakuwa mchana, usiku tumeenda kutunza nyumba zetu. Kitu watu wana expect because wewe ni mheshimiwa ufanye kitu, but hakuna funds. Sasa hii mimi niko elected, pia niko na challenges. Juu watu wana expect nifanye mambo mingi. Wakati tulikuwa tunaomba kura, tulikuwa tunasema Tulikuwa na, watu wako na expectations mingi sana kwa sababu sisi ni women, lakini funds are not enough. Ile kidogo tunapewa, tunajaribu kufanya fanya, unajaribu kufanya barabara, unajaribu kufanya mahospitali, unajaribu kuweka kwa bursary, unajaribu kufanya women empowerment, unapata pesa haitoshi. Nataka ku-encourage women ama kuwahimiza ya kwamba ni vizuri kusimama. Hata kama kuna challenges mingi sana kwa wamama wakati wamesimama, wazee huwa wana gang up wakiwa wengi, wanakusanyika kama ni wa 10, kama kwangu kulikuwa na 10, na wanakusanyika na wanatengeneza kitu tu ya kuniharibia jina, lakini hiyo haikunibabaisha. Wamesema ya kwamba watatilia maanani swala la kutengeneza gender policy ya Embu County. Kuna miswada ambayo iko kwenye County Assembly, pia wamesema wataifuatilia, na wamesema pia watatekeleza miswada ambayo inaangazia mambo ya gender katika kaunti ya Embu. Mũsyaĩĩsya, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea mwanya kwa ala mwakwatĩanĩa naitũ nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo, na ĩndĩ kuma ngalĩkonĩ itũ, tũkwendea wĩthĩwe na kĩwĩoo kya kwaĩla. Nyie nĩtawa Masiki Taka, ũla ũnengelile maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Tiwa nesa.